¿Se acuerdan que dijimos que faltaban 2 integrantes más? Ahora las conocerán. Faltábamos nosotras. Soy la tía Magdalena, profesora de tecnología, y también estoy desde los inicios de nuestro hermoso colegio. Y yo, Jacqueline Rodríguez, profesora de Ciencias Naturales. Han pasado muchos años y es para celebrarlo. Pero ahora somos muchos más y queremos invitarles a festejar con hermosas actividades. Te invitamos a ti y a tu familia a participar de esta hermosa celebración. Porque tú también eres parte de esta comunidad. 20 años rescatando almas para Cristo.